Hello, bayasong sini Tripura hastini rusak kurong nuai Devonma by sini Tripura hastini actress kurong Deepika Devonma borok khorong ni kaijakai paikha gai borok no asake bukha tongthok jagoi sini Tripura sa bai Tripura sa kaijak mani nongoi sini Tripura hastini rukurok borok no hamjagoi Facebook hindi social media hindi joto jaga post khaileka Tripura sa bai Tripura sa kaijak mani nongoi omo haike kaijak mani nongkha angkai bukha tongthogo sini Tripura sa angkai tabukni churai rok bo borok no surungoi mano omo haike musalaioi wari wari ke musalaioi kaijaklai mani nongkha angkai ani bo belai bukha tongthoka angkai tamo hingke Tripura o popular sini Tripura sa ama haike kaijak mani nongoi bukha tongthoka bayasong nongno sana muchugo angkai omo haike kuchuk lebar o thangka angkai sini Tripura sa kaijaklai di angkai baksa bukso borok kuchuk lebar o thangka angkai buini dophani borok bai kaijak thango masao sini Tripura sa kaijak di hinui angkai sini Tripura sa kaijak mani nongkha angkai tabukni cherai rok bo surungoi mano kuchuk lebar o thangka haike kaijak mani nongoi busukse tongthoklaika busukse musalaikia busukse bukha tongthokjaka omo haike Tripura haste omo haike nam gonang bai nam gonang omo haike kaijak mani nongoi busukse bukha rok tongthoklaijaka busukse bini pherani hindi bini taku bukhuk hindi aswk tongthokjaka angkai sabuche tongthaiya tongnai hino Tripura sa kaijak mani nongkha angkai onek bukha tongthogo buini dophani borok bai thangka angkai kisa bukha rok sarani yango omono masa o jotono.